Jesus, wie danken die fa disen Owent, waut du ons hast jejäft, waut du ons hast beschitzt, daut wie kjennen trigj en dien Hus toopkomen un die aunbäden. Dankscheen, Jesus. Jesus, ekj dank die fa disen Owent, waut du ons wada woascht lieren, waut wie woaren kjennen lieren von die, Voda. Dankscheen, Jesus. Voda, wie danken die en Jesus Christus sienen Nomen, fa soo goot aus du best, fa soo scheen aus du best to ons, Voda. Dankscheen, Jesus. Dankscheen, Jesus Christus, fa waut du deist, fa waut du woascht doonen vondoag derch de Rädna, waut hia woaren räden. Dankscheen, Jesus, doafäa. Dankscheen, Voda. Ekj bäd dise Wäakj fa dän Harn sien Hus. Un dan wees Gott mie, ekj fruach, waut kaun ekj doonen fa de Tookunft, de komende Tiet, waut mien Läwen woat, daut ekj woa mea Sieg haben en mien Läwen. Un waut kaun ekj to de Menschen en dän Harn sien Hus sajen, waut dee woat halpen? Dan wees Gott mie, daut wie soo, wan wie aun Gott denkjen deeden, nich bloos wan wie waut oajch jedonen hauden, met een Schuldjefeel ver Gott komen. Gott säd, wan jie waut haben oajch jedonen, denkjt aun, ekj hab junt vejäft, oba denkjt aun, woo goot ekj sie. Bloos aun Gott siene Gootheit denkjen, dan woa wie mea Sieg haben. Un wan wie aun Gott denkjen, aun Gott, aun soo doaraun denkjen, woo goot hee jewast es to ons, nich bloos met een Schuldjefeel, nich bloos dan aun am denkjen, wan wie haben waut oajch jedonen, wan wie ons, ekj doo, weet bloos von mie, wan ekj eemol hab waut oajch jedonen, dan denkj ekj daut ieescht aun Gott. Un daut es rajcht. Oba wan wie aun denkjen, woo goot hee wia to ons, nich bloos to denkjen, waut hee woat wäajen ons haben, daut haft nich. Jesus, wie danken die. Dankscheen, himmlischa Voda, fa soo goot aus du best to ons. Fa soo leeftolich aus du best to ons, Voda. Dankscheen, Voda, daut wie kjennen toopkomen un wie kjennen die aunbäden, fa wäa du best. Un wie kjennen diene Kjinja sennen. Dankscheen, Jesus. Dankscheen, Jesus, daut du muakst daut mäajlich, daut wie kjennen en dien Hus toopkomen un die lowen un priesen un die aunerkjanen fa wäa du best. Un daut wie kjennen frie woaren, wua emma ons noch fält frie to woaren. Dankscheen, Jesus. Wie derwen nich mea unja Angst läwen un wie derwen nich mea Sklowen sennen von de Sind. Wie derwen nich mea Sklowen sennen von Angst, oba wie kjennen diene Kjinja sennen. Dankscheen, Jesus, daut dien Wuat sajcht, du hast ons daut Joch wajchjenomen. Wie sellen die daut äwajäwen un wie sellen dien Joch oppnämen. Dien Joch drekjt nich. Diene Laust es leicht. Dankscheen, Jesus. Dankscheen, Jesus, doafäa. Dankscheen, Jesus. Ekj bäd bloos, daut du woascht ons vondoag owes niee Openboarunk jäwen von dien Wuat, Jesus. Daut wie woaren kjennen kjikjen un mea lieren von die. Dolla soo woaren aus du. Daut wie woaren dolla dee Dinja doonen, waut du jedonen hast. Un daut wie woaren dolla lieren, en Jeist un en Woarheit die auntobäden. Daut es noch never ea. Daut wie woaren daut doonen, waut dien Wuat sajcht, waut wie sellen doonen. Dankscheen, Jesus. Dankscheen, Jesus, daut ons woat daut endoont woaren, waut de Menschen rom ons woaren to ons sajen. Oba wie woaren dän Reis rannen, waut du fa ons hast. Dankscheen, Jesus. Un wie woaren aunhoolen bat aum Enj. Soo aus dien Wuat daut sajen deit, Jesus Christus. Halleluja, Halleluja. Dankscheen, himmlischa Voda. Du best dee, dee emma wada dän Wajch opmoaken deit, wan wie nich seenen kjennen. Oba du moakst dän Wajch op. Lia ons, die to vetruen, Jesus. Lia ons de Leew un dän Vetruen auntonämen un kjanen to lieren, waut du hast reed jemoakt fa ons, waut du hast betolt fa ons, Jesus. Halleluja. Dankscheen, Jesus Christus. Ekj dank die fa jiedrem eenen, wäa hia vondoag en dän Harn sien Hus es. Dankscheen, Jesus. Un du kaust jiedrem eenen sien Hoat seenen, fa waut fa eene Enstalunk jieda eena jekomen es. Un ekj bäd, Jesus Christus, daut wie woaren ons loten veendren, wua ons noch to veendren fälen deit. Dankscheen, Jesus. Daut wie woaren ons dolla soo woaren, aus dien Wuat sajcht, waut wie sellen woaren, Jesus Christus. Dankscheen, Jesus. Dankscheen, Jesus. Ekj bäd fa aule Jugend, wua emma hia soo en dän Harn Jugend es, de Jugend, waut hia nich es. Ekj bäd een Säajen äwa jieda Jugend. En Jesus Christus sien Nomen. Ekj bäd, daut Fia, waut en de Jugend es aunjestekjt, daut woat bloos noch dolla aunfangen to brennen. Daut woat nich mea schaufen uttomoaken. Wiels kjeena haft daut von dise Welt. Dise Welt woat daut uk kjeenem wajchnämen. Un daut hab wie von onsen Voda. Wie sent nich von dise Welt jewält, oba wie sent von onsen Voda utjewält. Daut Fia, waut wie haben, daut hab wie von dän Himmel. Daut kaun dise Ieed ons nich wajchnämen. Daut hool wie faust. Daut es ons. En Jesus Jesus Christus sienen Nomen. Dankscheen, Jesus. Ekj bäd, daut wie woaren daut Solt sennen, waut dien Wuat sajcht, waut wie sent, waut wie sellen sennen fa dise Welt. Un wie woaren daut Licht sennen. Un wie woaren daut Licht schienen loten, soo aus noch narwel ea. Dankscheen, Jesus Christus. Dankscheen, Jesus Christus. Wie woaren soo sea aunfangen to brennen fa dän Harn, fa Gott, soo aus noch narwel ea. Kjeene diestre Macht mea woat aun ons, aun de Kjinja Gottes nonen kjennen. En Jesus Christus sienen Nomen. Wie woaren onse Tiet opp Kjnees met Gott vebrinjen. En Jesus Christus sienen Nomen. Dankscheen, Jesus. Wan ons Help fält, wan ons Rot fält, dan woa wie Gott froagen. Em Nomen von Jesus. Em Nomen von Jesus Christus. Aule Diestanis mott wajch von de Kjinja Gottes. Ekj bäd een Säajen un Schutz äwa jieda eena, waut sikj haft entscheiden, Gott notofoljen, Jesus notofoljen. Dankscheen, Jesus. Dankscheen, Jesus, daut du moakst daut mäajlich. Du moakst daut mäajlich. Fa jiedrem eenen, dee de Haunt jejäft hast, die notofoljen. Daut es mäajlich. Fa jiedrem eenen. Dankscheen, Jesus. Un ekj bäd fa dee, waut sikj soo feelt, daut es nich mäajlich. Ekj bäd, daut du woascht jiedrem eenen Openboarunk jäwen, daut daut mäajlich es. Daut wie woaren dien Wuat seenen un dien Wuat studieren un checken, waut dien Wuat sajen deit, soo lang bat wie daut woaren jefungen haben, waut ons fälen deit. Dankscheen, Jesus. Dankscheen, Jesus, doafäa. Halleluja. Halleluja. Dankscheen, Jesus Christus. Ekj bäd krakjt nu fa de School, waut doa saul jebut woaren. Ekj bäd, Jesus, daut dien Wellen doa woat passieren. Dankscheen, Jesus. Un ekj bäd fa daut Worship Team, waut hia saul, waut doa reed jemoakt woat. Dankscheen, Jesus, doatoo. Ekj frei mie, daut du, waut du aunjefongen hast, woascht du foadich moaken. Dankscheen, Jesus. Dankscheen, Jesus. Ekj bäd fa morjen, fa jieda Liera, waut hia woat aunkomen. Ekj bäd en dienen Nomen, Jesus Christus, daut doa woat butajeweenlich bosich gonen, waut daut Worship Team woat reed sennen. En dienen Nomen, Jesus Christus. Un wäa emma doa tus äwen deit, ekj bäd Krauft un Säajen äwa jiedrem eenen. Em Nomen von Jesus Christus. Halleluja. Dankscheen, Jesus. Dankscheen, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ekj bäd uk fa de junge Kjinja. Un dan in spirit hia ekj daut Dusende, Dusende, millions of little kids, as young as they can, they worshiping the Lord. And God said, du kjemst revival mank de kjliene Kjinja. Du kjemst revival mank de open-hearted, mank de innocent, wua ekj revival rutbrinj. Un daut woat een different Fia sennen. Wan doa woat nich shame hinja sennen, doa woat nich guilt hinja sennen, doa woat nich Sind hinja sennen. Wan dee Hoat sent op fa mie, sajcht de Voda. Alamosotro. And I decree and declare in the future daut de kids woaren fangen to rising, daut dee woaren fangen äare Stemm to brucken fa dän Voda. Robo shede bosotro tare mose. Rakore bosotro boshede. Gott, un ekj sie jehonored, waut ekj daut kaun aunseenen. Voda, ekj bäd, daut du woascht ons eldre Menschen brucken, ons Jugend, daut wie een Väabilt fa dee sent, daut wie kjennen fa dee bäden, daut wie kjennen fa dee kjamfen in Jesus' name. Ora bashede bosokore bosete. Dan bäd ekj noch fa de Rejierunk, un dan säd Gott, doa wudd Daniel mank de Rejierunk komen. Un Daniel, waut Weisheit wudd jäwen fangen in de government. Dee wudd fangen fa Gott, dee wudd fa Gott enstonen, veleicht daut ons Daniel. Daut woat. Oba dee wudd enstonen, dee wudd Weisheit jäwen, dee wudd nich doabie. And in Jesus' name, daut es fa waut wie enstonen, daut es fa waut wie fight. And we decree and declare in Jesus' name. Ekj bäd wie fa de board. Ekj well jieda een, lift your hands to the board. Daut fa de Menschen bäden, waut noch nich Jesus jefungen haben, waut lost in darkness sent, waut jebungen bie chains un waut addicted to drugs, pornography, un jieda Sind, waut de Menschen haben. Gott sien Bloot, daut es äwa daut aula in Jesus' name. And we decree and declare that souls will start to be saved, Father. We decree and declare daut du woascht Menschen brucken en dise Kjoakj, waut woaren oppstonen, waut woaren fangen de gospel to preaching. Dee woaren nich doabie, dee woaren stoakj stonen, dee woaren väastonen. Rebe shekere bo sandere bo sandara ba sere bebe. Ro shandere bo sokore bo shere. Ekj bäd, daut du woascht ons daut wichtich wiesen. Voda, du woascht ons daut wiesen, woo wichtich daut es, Voda. Woo kort daut Läwen es. Ekj läs en Psalm, daut sajcht, jeff ons Weisheit un wiesen, woo kort ons Läwen es. Wan wie opp iernst wichtich nämen. Ro shere bo sokore bo sere bebe. Ekj bäd, daut du woascht ons Leew fa dise lost people jäwen, Voda. Un opp iernst eene Leew, waut wie selfst nich kjennen utspräakjen, Voda. Eene Leew fa dise Menschen, Voda. Ekj bäd, wie woaren nich judging fa äare Sind, wie woaren nich judging fa wäa see sent, oba wie woaren daut seenen kjennen, woo lost and broken dee sent, Voda. Wäajen ekj sie doa jewast. Un ekj weet, jie sent doa uk jewast. Wan wie Wie wellen opp ieescht een Jauma fa dee haben. Wie wellen enstonen, wie wellen opp onse Kjneeen sennen fa dee fight in Jesus' name. Hore bo so, kore bo shede be be be. Sent wie hia bie Bekauntmoakunk? Soo, doa sent een poa Bekauntmoakungen, waut wie haben. Daut ieeschte es, aum Meddwäakj es hia emma Jugend. Jieda Meddwäakj von Klock 7:30 sent aule Jugend enjelot von 13 bat 22 Joa. Soo, wan du soona best von 13 bat 22, lot die daut nich derchkomen, komm hia han. Un dan jieda Dach, von Mondach bat Sinnowent, es Jebädsstund. Von Klock 6 bat Klock 7 es et hia op. Jieda eena es welkom. Wie woaren et hia voll moaken, voll to bäden, woaren mea Dinja passieren. Un fa näakjsten Friedach, daut es de Gooda Friedach, dan woa wie hia Klock 6 toopkomen. Un doa woat opp, soo es. Un et steit haulf 8, aus wie aum Friedach doonen, woa wie dän Friedach to Klock 6. Un doa woat oba nich, fa de Kjinja woat nich, doa woat nich Kjinjakjoakj sennen, daut wie opp ons aula toop hia soo Gott lowen un de Bootschoft haben. Un fa dan dän Oppstonungsdach, fa dän Dach woa wie nich Kjoakj haben. Wie woaren de, waut de Heilje Dach woat hia nich aun sennen. Un dan von, okay, daut es krakjt waut wie nu bloos haben. Waut onse Bekauntmoakungen nu sent, Gott kjikjt aule Moakjen daut utläwen. Em Nomen von Jesus. Un dan sent wie bie Alan, nu kaun dee nopp komen. Un see hia jrod daut wie bloos bie 22 Joa enne Jugend komen. Na, ekj weet nu nich, nä, nu woa wie motten tus bliewen. Wie sent sea jesäajent hia uk, daut wie kjennen Poat sennen von met de Jugend toop hia emol aun de Meddwäakj toop sennen, daut jeit jraslich scheen. Ekj weet nich, wie sellen aule aufjenstich sennen. Oba wie kjennen nich aule. Soo, wie kjennen aule aufjenstich sennen, oba daut es een gooden Wajch. Jo, ekj well een kjlien bät Spos metdeelen, oba, un daut es een Spos, un wan ekj dän ieescht vetalt hab, dan mott jie lachen. Doa wia een 15 Joa oola Jung, dee kjeem no dän Pastor un dan fruach hee dän eene Froag. Dee jankat mie de Jugend to froagen, waut jie jleewen, waut hee dän jefroacht haft. Daut docht ekj mie soo, daut hee wudd soon froagen. Waut noch? De Elre woaren bäta weeten. Nich kjennen de aundre, wan de Jugend bleed sent. De Jung, dee fruach dän, aus see de Kjoakjen, dee uk wullen vekjeepen. Es noch goot toom Lachen? Okay. Un de Uasoak, dee wia, dee säd daut hee wudd jleichen de Kjoakjen doa to kjeepen, wäajen sien Dad, wan dee enne Kjoakj wia, wia daut een sea feina Mensch. Un dan, wan dee ieescht doa rutjinkj, dan wia daut wada nich. Soo, ekj jleew, wie haben väl mol, haben wie twee jesajcht, doa woa wie oppaussen, daut et hia nich soo es. Aus, wan de Kjoakjen doa eemol nich es, dan weet jie, met soone Form, wua dee dan es. Soo. No, ekj hop, daut passieet nich. Jo. Thema von jäwen. Aulsoo, ekj weet nich, woo daut junt daut jeit, oba fa mie es daut een sea groota Säajen. Jäwen es noch emma fa mie een, noch meist emma. Gaunz ieescht Stoot veleicht nich soo sea, oba von mien junget Ella aun es daut een Dinkj jewast, waut mie haft sea scheen jegonen. Un too scheen, jleew ekj, kaun eenem daut nich gonen. Oba doa wia eene Tiet en ons Läwen, wua wie, daut es veleicht 5 Joa trigj, ekj weet nich woo väl, ekj proow daut to vejäten, woo väl Joa, daut es nich wichtich, oba wia eene Tiet, wua wie wieren ziemlich erfolgreich, wie kjeemen fein wieda en Business. Mie jinkj Business sea scheen. Un daut Jäwen jinkj scheen, wan eena kunn met feinen Sot en de Kjoakj foaren, doa Sot hanbrinjen. Oba dan es, wie 5 Joa trigj, eens jinkj daut Business rauf. Un dan must wie daut Business vekjeepen. Un dan fa eene Tiet lang haud ekj nich Oabeit. Soo, wua wia dan Sot? Un ekj weet, daut wia schwoa, daut Business vekjeepen. Un gaunz een aundret Chapter em Läwen aunfangen. Oba daut, wan dee Tiet, waut wie nich ne Oabeit hauden, no Kjoakj fuaren, un eena nich waut haud toom sajen, ooda weens weinich. Daut wia nich leichta. Soo, jäwen jeit scheen, un oba Gott deit dee Tiet uk schaufen. Wan du hia best un du hast nich een Job, veleicht nich, es eene Tiet en dien Läwen, wua du nich een Job hast, daut diene Tiet, de Tiet, dee kaust du jäwen. De Tiet kaust du jäwen, un daut es eene goode Tiet toom reed moaken, waut Gott en de future fa ons haft. Un daut, dus ekj wull daut hia metdeelen. Soo, woa wie Lukas 6:38 spräakjen. Jo. Jäft un junt woat eene goode Mot, doljedrekjt, toopjescheddat un äwavoll en de Schoot jejäft woaren. Wiels uk met dee Mot, dee jie fa aundre brucken, woat junt uk toojemäten woaren. Dit, un ekj näm dit aun en Jesus sienen Nomen. Nu woa wie seenen. Denkjt doaraun, okay, dit es en 2. Korinta 9, Varsch 6. Denkjt doaraun, wäa spoasom seit, woat uk spoasom arnten. Wäa oba met volle Henj utstreit, woat rikjlich arnten. Ekj näm dit aun en Jesus sienen Nomen. Un fa dee, waut daut Tieende nenbrinjen, brinjt mie daut volle Tieendel en mienen Spikja nenn, soo daut en mien Hus woat Äten sennen. Prooft mie doamet auf, sajcht de Har, dee aules rejieet, un finjt ut, auf ekj nich Himmel opmoaken un eenen Säajen aufschedden, soo daut junt daut äwarant. Ekj woa dän Kjniepa nich loten opp june Flakja komen un june Arnten oppfräten. Un jie woaren nich eene Missarnt en mienen Goades haben, sajcht de Har, dee aules rejieet. Dan woaren aule Velkja sajen, woo jeleeft jie sent. Jie woaren een harlichet Launt sennen, sajcht de Har, dee aules rejieet. Ekj jleew dit un ekj näm dit aun en Jesus sienen Nomen. Ekj docht latst noch eemol aun eene Sot, waut wie seien doonen, wua rein fuaz de Frucht to seenen es. Weet jie, waut daut es? Wan wie wäm met een Smile aunkjikjen, dee woat 99 Prozent secha woascht een Smile trigjkjrieen. Soo, finj daut ut, wan jie mootloos sent ooda wan jie mootich sent, beides. Soo, woa wie danken fa de Gowen un waut Gott jedonen haft. Dankscheen, Jesus, fa aules, waut du ons jäwen deist. Ekj dank die fa de Oabeitsstäden, waut du ons jejäft hast. Ekj bäd fa dee, waut nich de baste Oabeitsstäd haben, daut du woascht eene bätre Oabeitsstäd jäwen un daut doa woat Erfolg sennen en jiedrem een sien Läwen, Gott. Ekj bäd, daut du woascht jieda eena, waut met Business to doonen haft, bloos Weisheit jäwen, om en dien Rikj to schaufen, daut Wisdom, Kingdom Mind to doonen opp Business, un daut doa woat Erfolg sennen. Un ekj dank die, daut du en jiedrem een von ons säajnen deist, un du woascht ons wieda säajnen. Doa dank wie die nu aul fa. Wie bäden, Herr, daut du woascht de Gowen, waut hia jejäft woaren, daut du dee, jieda Jäwa woascht säajnen, un jieda eena, waut dee jäwen, wäa nich jäwen kaun von dee, ekj bäd fa jiedrem eenen Säajen bloos von dee. Dankscheen, Jesus, fa waut du woascht doonen. Amen. Halleluja. Yes, dit es hia gaunz scheen. Dankscheen, Elren, fa dit hia verbrinjen. Un aules, waut hia jedonen woat, moakt een Unjascheet. Ekj weet nich, aus jie noch mol froagen, dan, ekj froag mie noch mol, wuarom soo väl? Wuarom wada? Un aus wie daut jleewen ooda nich, wie motten daut foaken hieren, daut wie fangen aun to jleewen. Daut sajcht, hieren kjemt derch de Prädicht. Von waut von Prädicht? Gott sien Wuat. Un wua kjemt Gloowen von? Derch de Prädicht. Okay, wan wie Gloowen haben, un wan wie nich jenuach Gloowen haben, dan meent daut, doa fält mea, waut wie hieren doonen. Un wan du sajchst, ekj hab nich jenuach Gloowen, ekj kaun nich Dinja doonen, ekj weet daut dit schauft noch aula nich, wua ekj sie. Wie haben mea hieren. Wie haben Gott sien Wuat mea hieren. Un eena es, wua du daut hieren kaust, wan du daut selfst läsen deist. Eena es, wua du daut hieren kaust, wan du daut selfst die naloten deist. Un weetst du waut? Ekj jleich soo stell, ekj well een bät sajen, waut ekj doo, wan ekj leicht enschlopen doo biem Bibel läsen, I don't know, aus jie noch mol doonen, oba ekj schlop noch mol en biem Bibel läsen. Jie woaren nich soo, oba ekj doo noch mol. Oba wua ekj nich enschlopen doo, wan ekj mie somewhat studieren doo en de Bibel, un wan ekj saj, hia sajcht daut soo stell, dan bläd ekj wieda, un dan es hia een, dan bläd ekj hia han, dan saj ekj, oh, hia es dise Jeschicht von Josef, hia es dise Jeschicht von Jakob, hia es dise Jeschicht von Elia, waut emma daut es. Wan du daut nich fangst aun aula toop to kjrieen, opp eemol schleepat die nuscht. Because du läfst doabie un du kjrichst doa waut rut. Oba wan du bloos waut äwaläsen deist, dan läst du bloos eene Story. Un weetst du waut, de Bibel es nich bloos eene Story, de Bibel es een läwendjet Wuat. Oba soo väl wie benämen daut aus eene Story. Daut es mau bloos mau jewast. Wan du de Bibel bloos läsen deist, daut es bloos mau jewast, dan woat die Sach schleepren. Un nu woa wie rutkomen. Amen. Ekj well vondoag eene Bootschoft haben, waut soo stell es: Läwen es nich rajcht. Daut Läwen, waut du un ekj opp dise Ieed läwen, dan es nich rajcht. It's not fair. But wan du woascht rajcht läwen, wan du woascht rajcht sennen, dan woascht du fangen to läwen. Dan woat aules sennen, jo, wan ekj jeschwant wieda räden. I don't know, aus jie daut jleewen, no, daut es mie een Dank, aus du een Christ best, daut es mie een Dank, aus du een wadajebuarna best, du voll Heilja Jeist best, aus du aules en die bennen hast, du sajchst, ekj sie voll von Gott, un ekj doo daut, waut Gott well haben, doa sent Tieden en dien Läwen, du weetst daut, nä, waut nu jrods passieren deit, es not fair. Oba wan du un ekj nich rajcht met daut omgonen, dan lot mie dit sajen, dan woat daut Läwen, waut nich fair es, aun die naunkomen, dan woascht du een miserable life haben. Ekj well bloos eent sajen von die, Jesus soo säd, mien Brooda Klaus, dee säd mie daut, daut Bickert, Herman Bickert wia to Doot jekomen. Un weetst du, daut wia een interessauntet Dinkj, dee wia, ekj deed een Hus buen, un dee buad jrods een Hus jrods ver. Un daut wia meist krakjt reed, daut dee doa nenn trakjen kunn. Dee hauden daut gaunz foadich jemoakt, un ekj kjeem dee mea mol doa han kjikjen, wan ekj doa een Hus buen. Ekj kjeem mau bloos met vetalen un säd, woo daut wia un aules, wia mootich, säd, hee freid sikj to sien Hus nenn trakjen un aules. Un von ons Morjes fua ekj doa verbie, un dan sach ekj, daut dee haud een Trakjta reed jefieet ver dee, dee haud daut aula reed jemoakt, toom Smenten rom sien Hus, daut et sull doa Sment rom jäwen, toom doa nenn trakjen. Daut stunt aula un daut Hakj wia gaunz toojeschloten. Daut wia too. It is not fair. Daut es nich rajcht, daut soon Stekj mott passieren. Jleew jie? Woo woat de Fru sikj feelen? Woo woat de Fru nu gaunz han to sajen, wie wellen en ons nieet Hus nenn trakjen? Weetst du waut, doa sent Tieden en ons Läwen, daut es mie een Dank, wäa du best. Du gonen Tieden derch, waut nich rajcht sent, oba waut deist du met daut? Vondoag woa wie een poa Jeschichten haben en de Bibel un woaren kjikjen, woo Menschen haben jehaundelt met Dinja. Nu, woo wie ons opp eent selfst seenen, woo doonen du un ekj met Dinja haundlen? Wan du un ekj soon Mensch sent, dan kaun jieda eena sajen, wan du een Christ best, dan hast du aules toop. Wan du een Christ best, dan hast du een scheenet Läwen, dan woat aules en dien Läwen schaufen, dan best du noch nich een Christ jewast, waut aum Fia es fa Gott. Wäajen wan du aum Fia best fa Gott, feelt sikj daut eenjemol soo, du kjemst een extra Stroom jäajen die. I know, daut es veleicht eene Bootschoft, waut du woascht sajen, na jo, woaren veleicht nich aule hia bie shouting, gaunz sajen Halleluja. Oba daut kaun mie een Dank sennen. Ah, Halleluja. Daut kaun mie een Dank sennen, woo väl Prädichten doa jewast sent, sajen, daut es aula rajcht. Oba wie motten noch mol eene Prädicht soo aus dise hia. Daut wie weeten dan, wan daut ieescht en ons Läwen naunkjemt, waut wie doamet doonen. Amen. Daut es 175 Mol en de Bibel sajcht daut, daut du un ekj woaren motten lieden. Daut rät von veschiedne Dinja, oba daut sajcht Menschen lieden. Eena lied äwa disen Wajch, een aundra lied äwa aundre Wajch. 175 Mol es en Old King James Bible. Interessaunt Dinkj es, de aundre Bibeln, waut doa sent äwaschräwen, waut doa sent noch aundasch jeschräwen, doa es de näakjste Bibel, waut doa es von de Old King James, saul äwasat woaren, doa es Lieden mea mol rutjenomen worden. Un dee sajen, dise niee, waut dee nu haben jeschräwen, doa es een poa un 50 mol, eent von de gaunz nieeschte Bibel, wua daut sajen deit, waut de Menschen haben lieden, wua dee haben lieden en de Bibel bennen. Soo waut haben dee von 170, 175 bat 51 mol rutjenomen? Wuarom? Wie Menschen wellen nich lieden. Oba ekj well die bloos sajen, daut still lieden es still lieden. Waut doonen du un ekj bloos met daut? Daut es de groote Froag. Ekj wull bloos sajen, wie wellen von, eent sajen, waut mie sea wichtich es, besonda ons dietschet Volkj, wie wellen emma von Lieden rannen. Mott sajen, soo steit, dietschet Volkj, wan dee hieren, daut es von aule Joaren. En Russlaunt, wan dee ieescht musten lieden, dan sochten dee eenen Zuch. Un wan dee ieescht en Hollaunt wieren, wan dee ieescht musten lieden, dan sochten dee wada eenen Zuch. Wan dee ieescht en Kanada wieren, wan dee ieescht musten lieden, dan dee wada eenen Zuch. Un wan dee ieescht en Mexiko wieren, wan dee ieescht lieden musten, dan sochten see aul eenen Jet. To no Bolivien. Weetst waut, wie rannen von Lieden, wan wie wellen nich Lieden facen. Un ekj, lot mie dit sajen, wan du woascht Lieden facen, dan woascht du jewennen. Wan du nich woascht Lieden facen, dan woat daut emma die von hinjen aunjriepen un dee woat die emma miserable hoolen. Wie seenen en de Bibel toom mea Menschen, waut dee lieden deeden un dee facen daut uk, wan see lieden musten. Un waut daut en äa Läwen lota jäwen deed. Eena, waut daut deed, daut wia Josef. I don't know aus wie aula bekaunt sent met Josef. Wan du sajchst, Läwen es fair opp dise Ieed, dan saj mie mol eene Städ, wua du sitst, daut Josef jesindicht haft. Ekj jleew, waut han. Daut sajcht, aule Menschen han jesindicht. Oba daut sajcht noch nich wua, waut Josef jesindicht haft. Daut sajcht noch nich wua, waut Josef jemols es onmootich jeworden un haft es en siene Dinja mol en Ordnunk gonen sennen, daut helt aula nich aun. Oba weetst waut, Josef must Dinja derchgonen, wua du un ekj veleicht noch nirjentwua sent derchjegonen. Un du un ekj jleewen, wie han de Frieheit to sajen, woo schlajcht ons daut jeit. Josef wia eena, ekj saj soo steit, ekj stemm, ekj kaun een kjlienen Poat met Josef metstemmen. Opp eene Städ, wua ekj met Josef kaun metstemmen, dän jinkj daut ieeschte Stoot goot. Mie felt soo aules, wua ekj doa go, daut ieeschte Stoot schauft. Un dan de Noot, dan deit et nich. Oba weetst waut, ekj well Läwen spräakjen. Oba eent es, wan ekj irjentwaut spälen doo, mott sajen, soo steit, wan wie foaren bowlen, ekj weet aul, oba daut ieeschte Stoot, wua ekj sea goot sie. Dan komen dee aula no mie, dan froagen dee, waut es dit dan? Dee vesteist nich. Oba wacht, waut daut es, kjlien bät wada de Läj es. Dan feelt sikj mie daut soo, daut es wua daut jäajen mie kjemt. Ekj docht hia schon, ekj docht soo, man, Josef sien ieeschte Stoot wia goot. Waut wia daut? Jakob, dee haud 12 Säns, oba doa haud hee noch mau bloos 11, oba weetst waut, dän 11. Sän, dän räakjend hee sea väl. Nu wia Josef. Soo dän sien Läwen schauft sea fein. Dee wieren aules, waut en dän sien Läwen aunjinkj, sach soo daut wia fein, daut schauft. Hee haud Dreem, waut Gott wudd en am sien Läwen doonen. Hee haud Dreem, waut Gott am wudd brucken opp dise Ieed. Oba weetst du, doa kjeem eene Tiet, even wan Josef uk aules sien Poat rajcht deed, waut hee jleewen deed, doa kjeem eene Tiet, waut doa soo en dän sien Läwen funk aula äwa backwards to dreien. Dän siene Dreem, sach see, dee jinjen to nuscht. Dee wort vekoft. Dee wort en een aundret Launt jebrocht. Aules waut hee deed, daut sach soo, daut jinkj jäajen aun. Oba hia, oh, eent, waut ekj hia noch vejäten haud to sajen, daut wull ekj hia noch sajen. 175 Mol sajcht daut en de Bibel, daut Menschen lieden deeden. De Halft von daut Lieden, waut daut 175 Mol sajcht daut, daut Gott säd, ekj well junt ut jun Lieden rutbrinjen. Daut wull ekj hia noch sajen, daut haud ekj von vejäten. Soo de Halft von daut sajcht Gott, hee woat junt doa rutbrinjen. Un dee haft meist kjeenmol eene Tiet doabie jebrocht, wanea hee dee woat rutbrinjen. Dit es interessaunt. De gaunz mieeschte Menschen, wan dee lieden motten, dee wellen emma noch eene Tiet haben, woo lang woa ekj motten lieden. Lot mie dit sajen, wan du woascht eene Tiet haben, sajen, dan woascht du onmootich woaren. Lot de Tiet doch, läw bloos dien Läwen ut. Daut es interessaunt, wan Menschen von die sajen, woo lang woa ekj noch motten lieden? Woo lang woat dit noch to mie sennen? Woo lang woa ekj noch soo dit moaken? Woo lang woa ekj soo dit moaken? Lot mie dit sajen. Josef, dee deed soo dit. Dee must lieden un dee wist, daut hee wudd noch een Dach rutkomen, oba dee leet nich de Tiet, waut ver am wia, gonen en de Akj setten un sajen, met mie helt et nich aun. Dee wist, daut doa kjeem de Tiet. Woo seen wie dit? Wan wie woaren kjikjen hia en soo en 1. Mose 39, woo Josef haundlen deed. even wan hee vekoft wort von eene Städ no de aundre, waut jleew jie deed hee, wan hee uk wist, siene Breeda hauden am gaunz faulsch jedonen un dee hauden am vekoft, un waut deed hee, wan dee ieescht en een aundret Launt wia? Wäa weet daut? Waut deed hee doa gaunz ieescht? Waut? Utfäa sennen un tru sennen. Aules waut ver am leech, doa wia hee tru, even wan daut Läwen nich fair wia. Un ekj well die mol sajen, wan du west ut dien Läwen rutkomen von Lieden, dan sie tru, wua du bennen best. Du woascht hia gaunz ieescht rutkomen. Nich jleewen, daut du motst lieden un sajen, weetst du, väle Menschen sajen dit, well, Gott haft mie hinenjejäft, daut ekj lieden saul. Soo waut ekj waut lieren kaun. Weetst du waut, Lieden es noch emma derch Sind jekomen. Du hast kjeenmol aundret derch dise Ieed aus derch Sind. Haud Josef jesindicht? Nä, dee haud nich. Oba wäa haud jesindicht? Siene Breeda. Daut wia wäajen Sind jekomen, waut hee lieden must. De Menschen doaromm aun hauden jesindicht. Soo daut jeft emma wäajen Sind. Wäa deit dan die lieden moaken? Deit Gott daut? Wuarom deit daut dan, waut Menschen motten lieden? Wuarom motten Christen uk lieden? Wuarom motten wadajebuarne Menschen lieden? Wuarom? Wäajen Sind rom ons Läwen es. Un sea väl, waut ekj hia Sind haud, waut doa en de Lien wia von Fleesch, von Seel un Jeist, daut wie noch emma en ons Fleesch läwen doonen, en Fleesch motten du un ekj lieden. Oba wan wie äwahupsen doonen von Fleesch un Jeist, dan es daut Lieden opp eemol gaunz waut aundret. Un doa woa wie vondoag een kjlien bät aunchecken. Oba hia wia eena, dee, wua Josef must lieden, hee must en sien Läwen lieden. Wan jie dan en 1. Mose 39 läsen, doa soo wia, ieescht ver en, ekj well hia een kjlien bät kjikjen, wua ekj hia. Okay, wuarom sent hia 38, Varsch 39? Oh, ekj funk daut nich. Okay, okay. Okay, wan Josef ieescht vekoft wia, waut wie hia jrod sajen, dan, daut hee tru wia en siene Dinja, un hee rent fuaz, säd hee: "Ekj sie hia vekoft, ekj hab doa un soo, dee haben mie oajch jedonen, oba ekj woa mie von doa nich wajchdreien, ekj woa nich opp daut hucken, ekj woa kjikjen, waut ver mie nu es, un ekj woa hia tru deenen." Wua wie daut seenen, dan daut gaunz ieeschte, waut hee wia, wua hee schaufen deed, doa deed hee tru deenen, un dan kjeem Potifar, un dan säd hee soo steit, wua ekj seenen, waut dee dan jedonen haben, doa wia eene groote Häad kjliene Junges, eene groote Häad nate Junges, waut dee aula jekoft hauden von aundre Launt. Un Potifar wia een sea rikja Maun, dee kjeem doa han un säd: "Woone von dise Junges well ekj mie kjeepen?" Soo, daut wia soo aus wan du un ekj wudden en Utrop foaren, wudden de Häad Vee haben, un wie wudden kjikjen, woone sitt en de schmockste Koo. Woone sitt en schmocksten Ball, woone sitt en schmocksten Pieet, waut mie kaun äten moaken, wäa mie kaun vedeenen. Daut es, waut Josef doa behaundlen deed. Un säd: "Ah, dis Josef, dis sitt gaunz fein." Soo, dee neem dän en sien Hus. Oba Josef, daut gaunz ieeschte, wan dee en sien Hus wia, daut säd hee, dee tru deenen, un Potifar, dee sach daut, daut de Herr en dän sien Läwen wia. Un nu well ekj die bloos eent froagen, wan du uk sajchst, de Tiet, wua du bie läwen deist, un dise Oabeit, wua du läwen deist, du weetst soo gaunz jeneiw, dit es nich, wua Gott mie woat een Dach hanstalen. Hia, wua ekj nu schaufen doo, ekj sie nich tofräd. Ekj well waut Bätret haben. Sitt de Menschen Herr en dien Läwen, wan du hia uk best, wua du weetst, du woascht een Dach aunjewäsen sennen? Ooda best du soo aunmootich, du un kjikjst soo sea rauf, soo sua, daut kjeen Mensch rom die veheft, waut ea woat, daut de Herr en die bie läwen deit? Josef sien Läwen, daut sajcht hia soo, daut wia een Mensch, dee waut nich, dee kjand nich Gott. Oba dee sach Gott en Josef sien Läwen. Even wan daut een Sklow wia. Daut wia een kjlien Stootje, dan sajcht Potifar, sajcht, daut es dit: "Aules en mien Hus woa ekj die äwajäwen. Hia, schauf fa mie." Un soo deit daut soo väl en ons Läwen, wan wie verwoats gonen. Wie haben een Stootje Läwen opp eene Städ, dan jleew wie, wie sent de Jroots buten. Wäa haft daut mol jefeelt? Dee jleeft nich, ekj sie jroots ut mien Lieden buten. Dan kjemt een frescha Stroom entjäajen die. Dan sajen see, steit, dan gonen see ver Gott un sajen see: "Wuarom mie, wuarom mie? Gott, wuarom deetst du mie soo steit? Ekj sie hia noch mol derchjegonen, ekj hab wada, ekj hab fa 10 Joa jeläden, nu sie ekj doa rutjekomen, nu sie ekj fresch wada en Lieden benn. Wuarom, wuarom mie, wuarom mie?" Waut du un ekj nervös hieren doonen, daut Josef Gott beschuldjen deed. Wan du die woagst Gott to beschuldjen, met de Tieden, wua du bennen läwen deist, dan wudd ekj sajen, pauss opp. Doo nich Gott beschuldjen fa de Tieden, wua du bennen läwen deist. Eent, wua wie daut seenen, dan woat Gott beschuldjen, daut wieren de Israeliten. Wan dee ut Ägipten rutkjeemen, dee wieren jrod ut Ägipten buten, jinjen derch daut Mäa, un sagen, woo daut Mäa sikj oppjinkj, sagen miracles after miracles. Oba dan wort, kjlien Stootje wieda derch räden. Nu steit see, säd, du, Gott, wie bäden een Wunda, wie bäden, waut du hast, un wie kjikjen trigj un sajen, dankscheen, woo du ons hast rutjerat, wie bäden een Wunda fa ons, daut wie woaren waut haben hia toom äten. Dan säden see, Gott, wuarom deist du ons hia han? Moses, du sätst, wie woaren hia waut Goodet haben, un du hast ons doa rutjebrocht, wuarom kjenn wie nich doa stoawen? Dan fangen see aun to grumseenen un fangen aun Gott to beschuldjen en äa Läwen, waut doa passieren deed. Un weetst du waut? Un Gott wia sea ontofräd. Wäajen waut? Wäajen Gott well haben, du un ekj sellen Gloowen haben en onse Tieden. Doawäajen jeft dee kjeene Tiet en onse Tieden, nä. Doawäajen, wan du lieden deist, dee sajcht kjeena nich, oh, Frank, dee woat nu lieden fa eenen haulwen Moonat. Wan dee eenen haulwen Moonat nich äwa es, dan woat dee en sien Lieden äwa sennen. Dan woat Frank nich mea Gloowen haben, daut et woat äwagonen. Doawäajen sat hee nich Tiet en onse Läwes nenn. Waut deed hee? Dee sat Gloowen en onse Läwes nenn. Gloowen deit de Tiet äwanämen. Tiet deit nich dän Gloowen äwanämen. Dee haft een poa Städen jesajcht, de Israeliten säden een poa Mol, daut dee wudden 70 Joa, wua jie opp eene Städ lieden motten, dan woa ekj junt doa rutbrinjen. Soo, dee haft een poa Mol haft hee jesajcht, dee woat dee rutbrinjen. Oba een perseenlich sach ekj noch nich, wua en de Bibel von väaren bat hinjen, daut hee haft Tiet jejäft, woo lang dee lieden wudden motten. Dee sellen bloos tru sennen. Un dan. Okay. Nu wia et hia soo, wua Josef sajcht, daut sajcht doa soo, hee wia een schmocka Jung, un hee haud goode Dinja, waut hee deed. Wan wie hia soo woaren läsen en 1. Mose 39, Varsch 7, sajcht daut. Varsch 6. Aules, waut hee haud, leet hee en Josef siene Macht. Hee haud soon Vetruen opp Josef, daut hee am nuscht beduat wia, buta waut hee to äten kjrieech. Josef leet sea schmock. Hee haud mol jedocht, een Mensch, waut aunmoodich es, daut es sea, sea schwoa, daut soon Mensch schmock sitt. Een schmocka Mensch, daut mott eena sennen, waut doa Moot bennen haft. Een schmocka Mensch, doa mott Licht rutkomen. Weetst du waut daut, I don't know, woo jie daut seenen, but wan ekj met een Mensch toop sie, ekj docht, daut wia een sea feina Mensch. Oba wan dee fangt aun to grumseenen un fangt aun Dinja, aules es oajch un grunzen un grunzen. Mie sitt boolt nuscht schmock von dee. Wan ekj see, waut ut dän sien Mul rutkjemt. Soo Josef, waut dee säd, daut ekj jleew, waut dän soo schmock sach, daut Josef tru wia en siene Dinja un dee kunn am aunvetruen, waut ut dän sien Mul kjeem, en dän sien Läwen, dee wia, dän sach schmock en dän sien Charakta, waut hee haud. Aules, waut hee deed, dän sach schmock. Okay, nu woa wie seenen, waut dit wia. Un weetst du waut, wan et schmock sitt, dan woat et noch mea sennen aus beschmocket. Wie haben hia dän näakjsten Varsch, waut hia dan aunjeit. Oh my goodness. Un dan schreef daut, daut de Wieet siene Fru een Uag opp am haud un see säd to am: "Laj die met mie dol." Soo Josef haud aul een Dinkj no daut aundre, waut en sien Läwen wia aunjegonen. Un nu kjeem een Dinkj, aules wia ver siene Uagen. Aules Goodet. Hee haud aules, waut doa opp de Ieed wia. Hee wia actually eent von de gaunz rikjste en Ägipten, wia hee en Hus bie. Un de gaunz rikjste, eent von de gaunz rikjste en Ägipten, dee haud am de tweede von Väaschte aunjestalt. Soo waut daut meent, daut hee kunn actually een Deel Krauft haben, jo. Bat eene Fru. Un dee sajen, doa sent twee Dinja fa Menschen, wan dee Krauft kjrieen, wua dee motten fa oppaussen. Twee Dinja, besonda Mana. Wan dee ieescht fame, wan dee ieescht groot, ooda daut es aul een. Wan dee ieescht groot sent, wan dee ieescht fangen aun bekaunt to woaren, un de Menschen, dee fangen aun to jleewen, Menschen fangen aun to sajen, dit sent Mana Gottes, dee doonen Dinja, doa sent twee Dinja, daut fangt beides mau aun. Fame un Fama. Waut? Okay, waut es daut? Fame? Waut es daut aundre? Falda. Waut? Halp mie, Sven. Fru es krakjt. Dave, dee weet aul krakjt. Because daut es daut gaunz näakjste, waut en dien Läwen woat komen. Daut sent, ekj hia daut mol Joaren trigj, eena, dee räd mol, un ekj weet nich, waut daut Wuat säd. Dee säd, von bie met de F aun. Oba daut sent Frues, nä? Females, oba dee haud nich females, sorry, nä. Oba jo, daut es krakjt. Daut es, daut doa woat Lost en dien Läwen sennen, von Jelt un von Frumenschen. Besonda Mana. Un waut mie interessaunt es, daut sajcht es dit, Josef, wan du daut läsen deist un du bekjikjen deist, waut de Varsch sajcht, daut sajcht, dee leet sikj nich interessieren fa de Fru. Opp eene Städ sajcht daut, de eene sajcht es dit, dee kjikjt nich no de Fru. Un opp aundre Städ sajcht daut, dee hieed nich no de Fru. Waut dee sajen deed, dee deed sikj nich aufjäwen met de Fru, waut bie sikj aun wia. Wuarom? Wiels hee wist, daut dit wia een jefäalichet Dinkj. Un dee jleewen veleicht, dit es eemol passieet, een Dach haft Josef doa un see hia en soon Hus bennen, haft aules toop, haft een schmocket Frumensch jefieet, un säd, ekj well met die toop schlopen, un haft nich jeschauft un aules. Dit es nich waut et wia. Daut sajcht, daut jinkj Dach fa Dach jinkj dit aun. De Fru kjeem jieda Dach aun un säd, waut es vondoag aul? Waut es vondoag aul? Waut es vondoag aul? Un weetst du waut? Soo väl Menschen von ons, wie de Diewel sajcht, dee woat emma wada ons froagen, waut es vondoag aul? Waut es vondoag aul? Dan näakjsten Dach kjemt hee wada aun un dan denkj wie fa ons soo, wuarom kaust du ons nich waut toochloten? Wuarom deist du ons nich waut toochloten? Because ekj well dit nich, ekj well dit nich. Oba weetst du waut? Doa kjemt eene Tiet, wua du un ekj motten entscheiden. Un lot mie dit sajen, doa woaren twee Dinja woaren passieren. Either du woascht aunjäwen, ooda du woascht sea foaken, du woascht lieden fa daut ieejent, waut du vefolcht best. Because de enemy, de Diewel, waut die well vefoljen, dee woat met aules, waut hee kaun, wan du nich aunjäwen deist, die sennen een to spekjen. Wie seenen daut en dän sien Läwen. Josef, dee säd, nä, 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 ekj woa et nich, ekj woa et nich, ekj woa et nich. Dit wia eene Vesieekjunk fa dän, oba nich bloos eene Vesieekjunk, dee wist daut, wan ekj hia woa aunjäwen, dit woat mien Läwen rein gaunz changen. Soo ekj bäta paus opp. Soo dee deed siene Uaren wajchdreien, see deed sien, aules waut hee haud, hee dreid sikj wajch von doa un see säd, ekj woa nich, ekj woa nich, ekj woa nich. Oba doa kjeem een Dach, sajcht de Fru, see step, nu es mie dit lang jenuach. Ekj hab die lang nich jeschlemt. Dee pakt am aun un säd, du woascht miena sennen. Un dan sajcht daut Josef, dee leet sien Mauntel doa lijen un rand wajch von doa. Waut deed dise Fru daut näakjste? De Fru, dee beschuldicht am un säd, dee haud met am wult, un daut es wuarom sien Mauntel doa bie lijen wia jebläwen. Un hee jinkj en jail nenn fa daut. Wäa von ons wudd hia dan noch beleidicht sennen? Saj, woo väl noch? Rieekjt uk ekj too, daut miene Breeda mie wullen ieescht doot moaken un mie vekjeepen. Un ekj wia tru doa un ekj säd, jo, ekj well nuscht jäajen junt han, ekj vejäw junt, jie wissen nich bäta, I guess junt rieekjt daut nich wieda, ekj well junt aules vejäwen. Oba nu kjemt hee bie de näakjste Stoop un sajcht dan, nu doo ekj noch wada aules tru sennen. Ekj doo daut, waut Gott von mie well han. Aules waut ekj kaun, daut well ekj, daut ekj mie nich vesindjen doo jäajen Gott. Un dan jeft daut, packen see dän Jung aun, dan jeit daut auf en jail nenn. Un weetst du waut, dee sajen, waut fa een jail dee bennen wia? Daut wia een jail, daut wia unja de Ieed. Daut wia gaunz diesta, doa wia kjeen Licht bennen, dee wia en de beschloten Oajen bennen, un daut es wua dee must bennen sennen. Un dee wort grusom sea schlajcht behaundelt. Because wan wie denkjen, Potifar, dee haud schentlich sea väl Krauft. Un wan dee een Befäl jäwen, daut eena saul en jail nenn, dee deeden dee nich en jeweenlichet jail nenn. Dee kjrieech doa eene Bestrof, aus doa eene Krauft wia utjejäft worden. Soo, dee wort sea schlajcht behaundelt doa. Oba hee wia tru en jail bennen, un daut sajcht, en jail bennen, dieed et nich lang, bekjeem hee de Fieescht en jail bennen. Because dee leet, eent waut ekj dän sien Läwen kaun seenen, dee leet nervous dän siene Tookunft, dän vondoag en Hus moaken. Waut ekj vondoag seenen doo, väle, väle Menschen, dee loten doa Weedoag, doa Lied, doa bie en dän Hus nopp, un doa wonen dee bie. Dee haben eene Waunt rom jebut, dee haben eene Flua oppjebut, doa de Flua es Weedoag, un doa de Waunt sent doa de Elren, doa de aundre Waunt es doa de Kjinja, de aundre Waunt es doa de Grootkjinja, de aundre Waunt es waut aundret. Soo, wan dee zemorjes oppwaken doonen, doa Bar es veleicht doa de Mame ooda de Papa, waut dee abuse haft, waut emma dee Läwen haft, dee haben een Bar un dee haben een Hus von Weedoag, un doa wonen dee däachlich bie. Aules waut dee em Läwen doonen, daut es aules waut dee rom dee aunjeit, daut deit dee behaundlen. Okay, wan du jleefst, daut dit stemt nich soo, steit. Lot mie dit sajen. Wan die en diene Oabeit waut passieren deit, waut flippt en dien Kopp dan aun, waut du best derchjegonen? Wan daut deit, dan weetst du, du best somewhere, wua du hast een Hus oppjebut. Väle Menschen doonen soo dit, dee buen dan opp, un dan soo schwind aus doa eemol waut Schlajchtet aunjeit, dan felt dee wada aules bie, waut dee jedonen haben, un dan kjemt daut aul opp dee nopp, un dan läwen dee unja dise Weedoag. Un eent es, waut ekj sajen deed, Josef deed daut nich. Josef kjikjt emma forwards. Nu well ekj noch eent hia sajen, nu hab ekj hia veleicht väl jerät von waut Josef aules deed un waut dee derch schwoare Tieden jinkj. Oba hia jinkj eene Tiet wieda, wua Josef doabie wia, un Josef deed waut emma hee wist waut rajcht wia. Dan hauden een poa Junges doabie hauden een Droom. Dee woaren aula bekaunt sennen, nä? Dee hauden een Droom. Un eena, dee dreemden aule beid waut un dee wisten nich, waut daut wia. Nu säd Josef, ekj kaun junt dän utlajen, waut daut meent. Soo, nu lajcht Josef dee ut, säd, eena von junt woaren see henjen, du woascht nich mea fa dän Kjennich schaufen, un de aundra, du woascht wada fa dän Kjennich schaufen. Wan hee daut ieescht jesajcht haud, dan daut eensje waut Josef deed, waut ekj jleich, daut waut Josef deed, waut mie vondoag eene Lia jeft, daut wia dit. Varsch 40, Varsch 14 sajcht daut: Wan daut wada goot met die jeit, dan denkj aun mie. Doo mie dän Jefaulen un räd to dän Kjennich von mie, daut ekj kaun ut dit Jefenkjnis rutkomen. Josef wond doa nich bie. Josef kjikjt forwards en sien Läwen. Wan du doa bie wonen deist, dan woascht du doa bie maklich sennen. Doa sent Menschen, soo steit, ekj wia mol eemol soo steit en mien Läwen. Un dit es wua ekj daut seenen deed, ekj bud mie een Hus. Ekj sie soon Tukj oppjewossen, veleicht von some Menschen, dee sent sea schlajcht behaundelt, bie oppwossen. Dee sent sexual abuse, dee sent horrible Dinja sent doa em Läwen aunjegonen. Ekj sie lang nich soo schwoa behaundelt. Oba ekj wia some Dinja, ekj meen, daut kaun eena nich vestonen. Soo, un nu opp eemol haud ekj, nu wan ekj mie befriet haud, nu wia wie en Kanada, dan wort ekj doa noch krakjt. Nu wia wie met mearere Menschen toop, dan vetal ekj dän, waut ekj en mien Läwen wia derchjegonen. Dan kjikjt dee mie soo aun un säd: "Oh, oba daut es soo sea toom Jaumren äwa die, John, waut du best derchjegonen." Oh, oba soo schwind aus dee daut säd, un dan bud ekj mie een Hus opp. Oh, oba ekj sat Täajlen opp. Ekj docht, von nu wieda woa ekj krakjt, wua de Menschen mie woaren bejaumren. Ekj wull daut nich soo, oba ekj wort daut en, waut doa passieren deed. Daut näakjste Mol, wan wie wieren met Menschen toop wieren, dan vetal ekj wada, waut ekj tus wia aunjegonen. Un mie funk emma mea aun bie to faulen. Mie funk aun bie to faulen, wan een kjliena Jung wia, aus mien Dad mie behaundelt haud. Mie funk mea un mea Dinja bie to faulen, because ekj wond doabie. Ekj sach aules, waut hee jedonen haud, daut wia aula rom mie. Un opp eenen Dach, ekj weet noch krakjt, wie wieren opp eene Städ, un dan funk ekj wada von doa aun to vetalen, dan wia daut soo aus de Heilje Jeist säd nu to mie: "Nu es et jenuach, John. Wan du sajchst, du best een Christ un du vejäwen deist, dan woascht du nu dien Mul sippen von dien Dad. Un du woascht dän fangen aun to blessen." Un weetst du waut, daut Läwen, daut changes dit en mien Läwen. Un dan säd ekj, ekj vejäw mien Dad un ekj leew mien Dad un ekj woa mien Dad von däm wieda, woa ekj Goodet von däm räden. Miene Räd, dee deed 100% changen von dän Dach. Oba daut, waut ekj wia derchjegonen, wia noch krakjt daut. Bloos hia bie deed waut changen. Ekj wull die sajen, twee Stekj kjennen en de Bibeltiet, waut wie seenen kjennen. Wan wie motten sajen, Saul un David jinjen noch krakjt daut selwje derch en äa Läwen. Saul dreid sikj no sikj selfst un David dreid sikj no Gott. Saul storf, wiels hee sikj fa sikj selfst jleewd, jleewd daut hee wia selfst, un David läwd fa Gott, wiels hee sikj opp Gott vetruen deed. Doa sent veschiedne Dinja en ons Läwen, daut kaun krakjt daut selwje derchgonen, oba wie haben twee veschiedne Stories. Waut doo wie doamet? Bud wie ons daut Hus, ooda waut doo wie doamet? Un weetst du waut, wan wie daut woaren doonen un woaren ons opp Gott vetruen, dan woat dise Dinja woaren nich schaufen. Ekj weet et gaunz nich. Un ekj weet daut, doa sent een poa Dinja. Wan en ons Läwen es Trubbel aunjegonen, väle Menschen wellen von daut bloos soo vejäten, daut dee wellen sajen, dit es hinja mie, doa well ekj nuscht von hieren. Mott sajen, soo steit, hee mott jeseenen, wan een Mensch, de Partner es wajchjestorwen, ooda dee sent aunjegonen, dee wellen nich mol een Bilt seenen von dee. Dee wellen daut soo moaken, daut daut nich existen deit, waut doa passieet es. Un lot mie dit sajen, daut es eemol passieet. Du motst eemol äwakomen un sajen, ekj woa daut facen, daut mie daut nich mea woat bothern. Wan du vondoag eena best, ekj well die sajen, waut emma en dien Läwen es aunjegonen, wan daut een Mensch es, waut die haft wee jedonen en dien Läwen, ooda irjentwaut es, ekj well die vondoag enloden, ran nich von dän Mensch. Face it. Un saj, ekj woa vejäwen. Ekj deed verje Wäakj eemol soo dit, wie fuaren enne Staut, wie wieren een Stua bennen, un dan wia een Maun, un ekj wist gaunz jeneiw, wie hauden some Dinja met dän toop derchjegonen, un ekj wist, wan ekj dän wudd aunräden, dan wudd hee mie some Trubbels vetalen. Waut wie hauden aunjegonen, waut wie wieren toop aunjegonen. Un weetst du waut? Un dis John Bowling jankad wajch to rannen. Oba mie jankad de aundre Mike brinjen, dan well ekj dee aunwäajen haben, because ekj wist, daut daut wia soo väl maklicha, wan ekj nich wudd disen Mensch facen. Oba en mie wist ekj, daut wan ekj dän wudd facen, dan wudd wie Fräd tweschen ons haben. Soo, waut must ekj? Ekj must mie deemootjen un mie raufloten un sajen, ekj woa hangonen. Soo ekj deed jlikj han. Piu, met mien Krot aun. Un puh, fua ekj bie Sied. Ekj säd, waut es daut? Un soo funk de Jeschicht aun. Vetald een kjlien Stekj aules, waut aules oajch wia un aules, waut wie jedonen hauden un aules. Oba daut es äwa wia, kjikjt wie met een Smile. Un säd wie, dit es waut et nich es, wie sent wieda, wie hauden nich Trubbel tweschen ons, oba ekj wist, daut daut must eemol jerät. Daut dee sikj kunn utscheiden. Nu haud hee sikj utjescheit, un weetst du waut, daut näakjste Mol, wan dee woat en Stua sennen, ekj woa jlikj hangonen, un nu woa ekj kjeenmol mea met daut motten dealen. Because ekj must daut eemol facen, dän Trubbel. Oba Menschen wellen vondoag von Trubbel rannen. Weetst du, I don't know waut jie doonen, oba soo väl, wan du hast es dit, ekj doo Hiesa buen. Wan du eene Waunt scheef hast, dan sajcht hee, daut haft jana jedonen, daut haft mien Oabeida jedonen, because de Waunt es scheef. Un wan de Waunt scheef es un doa sent Jissploten aunjemoakt, sajcht de Jissplotenmensch, sajcht, daut haft de Framer jedonen, un de Framer sajcht, daut haft dee, waut dee jedonen wia, haft de Wenj jesment, un dee, waut de Wenj jesment haft, daut haft dee, sajcht, dee, waut de Waunt jemoakt haft, un dee, waut de Waunt jemoakt haft, dee sajcht, daut haft Gott jedonen, dee haft de Ieed scheef jemoakt. Daut es kjeenmol, daut de Mensch et selfst well facen, sajen, ekj hab hia waut oajch jedonen. Daut es emma dän Näakjsten siene Trubbel. Stemt daut nich? Aules jeft wie dän Näakjsten Schult. Oba wie kjikjen dan, waut doa en Goaden passieren deed, en Goaden Eden. Daut es 100 Prozent, wie kjrieen daut. Waut wia, Gott kjeem no Adam un säd, hey, waut deetst? De Har säd, waut hast du jedonen? Dan sajcht hee, de Fru, waut du mie jejäft hast. Dee jeef mie disen Aupel, Peach, waut emma daut dan wia. Un nu eet ekj von de Fru. Daut jeit no de Fru, no de Schlang, waut mie. Emma dän Näakjsten beschuldjen. Un ekj well die vondoag toroden, wan du derch Dinja gonen deist, face it. Nem, go hia un saj, ekj woa reed sennen, waut et brucken deit, oba dit woat derchjefieet woaren. Wie woaren derchfieren. Daut es een Dinkj, wua ekj saj vondoag, Mexiko es grulich soo schlaup jeworden, wan een Pliez bejäajent es, dee well kjeenmol daut facen, waut et brucken deit. Dee well besied betolt nämen. Dee well nuscht daut mol facen, waut daut Launt sajen, waut wie wellen. Wie wellen aules besied. Wie wellen daut leicht moaken. Wie wellen nich soo haben, daut et saul derchjefieet woaren. Lot mie dit sajen, derch de Tieden, wua wie daut woaren derchfieren, woat et waut schwoa sennen, wua wie dän Säajen haben. Oba Menschen wellen nich daut Schwoare, dee wellen oba dän Säajen. Menschen wudden wellen vondoag daut haben, oba dee wellen nich daut läwen. Ekj jleich, waut eene Fru mol säd en Kanada, dee haud jesajcht, dee haud en een Prädja, de Fru shared een testimony, un dan sajcht dee, ekj froag haft, un dee Prädja, dee han, dan sajcht de Prädja, woascht du fa mie bäden, daut ekj woa soon Gloowen haben aus du? Dan sajcht de Fru, wan du reed best, en miene Schoo to läwen, dan woascht du dän Gloowen haben. Sajcht see, ekj hab mien Launt veloaren, ekj hab miene Kjinja veloaren, ekj hab mienen Maun veloaren, mien Maun wull mie doot moaken, aules aun mie, aules wia ut, aules jinkj kaputt. Oba ekj hab daut derchjefieet, soo nu sie ekj, hab ekj disen Gloowen. Ekj saj nich, daut Gott nu dise Städ daut hia hanbrinjt, daut du kaust Gloowen haben. Oba ekj saj eent, twee. Derch Dinja, waut wie gonen, dan wan wie staunthauft sent, daut es, wua wie Gloowen kjrieen. Soo, ekj well die sajen, wan du staunthauft best en diene Dinja, daut kjennen gaunz aundre Dinja sennen aus dien Noba siene. Oba soo lang aus wie staunthauft sent, dan woa wie soon Gloowen haben aus Josef. Dan woa wie dee derchfieren. Ekj kjikj verwoats, waut doa woat wieda passieren. Halleluja. Soo, un eent, twee, waut ekj beseenen doo, waut en ons bät een kjlien bät Trubbel es, doa woa wie nu fuaz met dealen, un dan woat et uk gaunz leicht sennen. Oba eensjemol es daut sea leicht, wan wie doa met dealen doonen. Daut es en Matäus 10, 38 un 39. Doa sajcht et dit: "Un wäa nich sien Kjriez opp sikj nemt un folcht mie no, dee es daut nich wieet, eena von dee miene to sennen. Wäa sien Läwen finjt, woat daut velieren. Un wäa sien Läwen om mien Wellen veliet, woat daut finjen." Wan daut Läwen hia opp Ieed noch mol bloos emma om die jeit, dan lot mie dit sajen, dan kaun Gott noch nich en dien Läwen bennen schaufen. Wan daut Läwen bloos wia om Josef to gonen, un dee haud jesajcht, daut jeit bloos om mie, dee haben mie soo schlajcht behaundelt, un dit es aules oajch, dit es aules oajch, dit es aules oajch. Weetst du waut, dee wudd sien Läwen veloaren haben. Oba dee wist, daut mien Läwen jeit om Gott, un doawäajen funk hee daut Läwen. Wan dee ieescht fresch wia, wan dee, lota, wan dee ieescht de tweede vom Väaschritt em Launt wia, un wia een Kjennich siena, waut doa besied saten deed, un deed eefach, daut wia dee, waut daut Launt leiden deed. Oba wan dee siene Breeda ieescht ver dee wieren, mieeschte von ons wudden haben wullt fien Fleesch vedaschen, de Breeda. Because waut haben de Breeda dän aunjedonen, un hee haud de Macht, om met de Junges to doonen, waut emma hee wull. Oba sajcht, daut es dit. Weetst du waut, Junges? Jie sagen em Fleesch un ekj sach em Jeist. Jie wellen mie em Fleesch wee doonen un ekj sach oba, waut Gott well mie brucken opp dise Ieed. Jie wellen mie irjentwua hinja een Licht fieren un Gott sajcht, ekj woa die wua rutbrinjen. Un vondoag sie ekj hia, om to junt säajnen. Un daut es fa die un ekj, maun sajcht, wan Menschen ons schlajcht behaundlen doonen, wan du soo tus best un du lichst opp Kjnees un fluchst dän Mensch un sajchst, mucht dän dit passieren, mucht dän dit passieren, mucht dän dit passieren. Lot mie dit sajen, dan best du noch nich fa die selfst jestorwen. Wan du ieescht fa die selfst jestorwen best, daut es, soo aus ekj jleich daut ieescht, wua wie sent, de Bäden, daut wie opp eemol haustich sajen, mucht derch dän Menschen waut passieren. Mucht een Wunda derch dee passieren. Mucht Gott die kjennen brucken opp dise Ieed. Muchten de groote Dinja passieren. Gott brukt dee. Waut emma dee jedonen haben to mie, dee wisten nich, waut see deeden. Oba ekj spräakj een Säajen äwa dee. Ekj spräakj Läwen äwa dee. Weetst, wäa dan woat dän Säajen kjrieen? Daut best du, wiels du best selfst fa die jestorwen. Wan Jesus aum Kjriez henjen deed, un doa, soo wan dee dän hauden aule Beeset aunjedonen, dee hauden dän veflieekjt, dee hauden dän veduacht, dee hauden dän vespieecht, dee hauden dän äwajerest, waut emma dee jinkj, waut dee hauden kunt doonen, hauden dee dän jedonen. Un Jesus durf eemol soo dit sajen. Dee wieren aula de Uagen wajch. Oba Jesus säd, ekj läw hia nich fa mie. Ekj läw hia to dän Wellen von däm Voda utläwen. Dan säd hee opp eemol, haustich kjikjt hee aun un sajcht, dän Wellen von däm Voda es nich miena. Soo, wan dän Wellen von däm Voda nich miena es, dan woa ekj dee säajnen. Dan sajcht hee, soo steit, Voda, vejeff dee, wiels dee weeten nich, waut see doonen. Mie wiens roopt dise Wäakj eena aun un deed mie sajen, waut ekj fa Mensch wia, dan saj ekj, bloos soo steit, Gott säajent die. Wan du weetst nich, waut Gott fa die haft. Du proowst mie to fluchen, oba Gott woat die säajnen, because ekj well han, daut hee die saul säajnen. Ekj well han, daut dien Business saul wausen. Ekj well han, daut du saust goode Dinja opp Ieed han. Wan wie daut opp eemol han, weetst du waut, dan jeit ons Läwen nich mea opp ons. Dan sent wie jestorwen fa ons. Un wan wie daut woaren sennen, dan woa wie een Säajen han. Un wan du soo best, die jeit et schlajcht bie diene Oabeit, un du sajchst, du fält mie een Breakthrough to sennen, du fält mie Dinja to han, lot mie dit sajen, een Dinkj motst fuaz aun denkjen, Läwen es nich fair. Oba wan du woascht fair sennen, dan woat daut Läwen en dien Läwen aunfangen. Dan woascht du kjennen aunfangen een Säajen to sennen. Weetst du, waut de Jinja deeden soo? Wan dee ieescht lieden musten, wan dee ieescht fuat jinjen, Johanes un Petrus, dee jinjen doa fuat un lachen. Un daut sajcht, dee lowden Gott, waut see hauden kunt lieden fa Gott, sajcht daut. Wuarom? Wiels see wieren ut äa Fleesch buten un see läwden em Jeist. Na, dee wieren doa noch bie, oba daut wia, dee wieren actually, daut haud must aufstoawen. Un wan du un ekj daut woaren kjennen, dan woat kjeena opp dise Ieed ons kjennen wee doonen. Wan wie woaren lieden, dan woa wie Gott lowen. Un du un ekj kjennen daut doonen. Wan de Bibel daut sajcht, dan kjenn wie daut doonen. Ekj well hia noch een poa Varsch bie, dan woa wie bloos dan selfst foadich. Halleluja. En Reema 5, 3, Varsch 5. Woa wie doa mol eemol hanbläden. Daut sajcht et doa. Oba nich bloos daut, wie sent hia uk froo, wan wie lieden motten. Wiels wie weeten, daut wie derch Lieden lieren jeduldich, staunthauft to sennen. Staunthaft sennen but onsen Charakta opp un daut wirkjt en ons Hopninj. Hopninj lat ons nich to Schaund woaren, wiels ons derch dän Heiljen Jeist, dee ons jejäft es, Gott siene Leew en onse Hoaten jedonen es. Soo, nu well ekj noch eemol sajen. Du woascht weeten, woo lang du woascht lieden. Du hast de Tiet en die bennen, woo lang du woascht lieden. Waut du woascht selfst die oppjäwen. Horch noch eemol, horch mol, waut et hia sajen deit. Ekj, dit Varsch hia, daut sajcht soo steit. Varsch 4 sajcht daut. Staunthaft sennen but onsen Charakta. Wan wie lieden doonen un doamank staunthaft sennen, dan but ons Charakta. Waut opp eemol woat ons Charakta sennen? Dee woaren ons nich mea kjennen wee doonen. Ons Charakta es opp eemol een aundra Charakta. Waut es een Charakta? Woo du die behaundlen deist, wan Dinja oajch aungonen doonen. Woo du die behaundlen deist, wan et fein aunjeit. Un woo wie sajen, wie eent fa, hast jo eent fa eena von, sajcht hee, hey, du hast 100.000 Dolla jewonnen. Yay! Na, aundra von, du hast 100.000 Dolla vespält. Nä, nich gaunz soo oajch. Wan dien Läwen soo steit, dan mott et change. De 100.000 Dolla saul die nich doa nopp brinjen ooda doa. De 100.000 Dolla saul die bloos wiesen, daut du dankboa best. Oba väle Menschen sajen, aules waut en dien Läwen aunjeit. Een Dach haft een scheenen Dach, wan du met dee räden deist, du weetst fuaz, waut met dee aunjeit. Ekj weet, wan ekj met Menschen toop sie, de gaunz ieeschte Zemorjes, wan dee rutkomen, dan weet ekj, oh, waut fa een Dach dee haft. Jo, hee es daut Zemorjes entscheid, daut see een onmootjen Dach haben. Dan haft hee noch een beesen Droom jehaut. I don't care, aus ekj een beesen Droom jehaut. I defeat him in Jesus' name. Dan goot schaufen. Jo, na, mie jeit et schlajcht, mie es eene Sän stiew. Lot de Sän stiew sennen. Halleluja. Ekj well fa Jesus läwen. Un jo, Mensch, fa mie, fleet mie ut. Oba lot die utfleeten, oba daut woat die nich control. Wan wie staunthaft sennen un sajen, dit woat nich passieren. Un weetst du waut? Ekj weet nich, waut see dit to mie räden. Mie wia dise Zemorjes noch mol eena, dee von eene Waunt wia scheef, waut ekj jebut haud. Oh, oba wie kjlien Dirtbags best du, ha? Ekj wia nich mootich. Kjlien Stootje wia de Waunt foadich. Ekj haud aule jlikj jebut, aules waut fäld. Kjikj doa de Lien, docht soo, wow, dit es schmock. Wuarom wia ekj soo onmootich? Oba weetst du waut, ekj doo hia vondoag prädjen to mie un to junt. Daut wie woaren Christen sennen, waut woaren staunthaft sennen. Wie woaren Dinja derchfieren, wie woaren sajen, wie woaren jeduldich sennen. Waut emma rom ons aunjeit, wäajen Sind mott wie lieden. Jana, dee läft en Sind, un dee haft sikj entscheiden, die to fluchen. Weetst du waut? Dan motst du lieden. Oba du woascht staunthaft sennen. Un du woascht dän wiesen, wäa Jesus es. Un Jesus woat derch die soo dachen, daut jana woat sajen, ekj kaun nich jäajen. Un du woascht dän kjlienen Kuagen aum Kopp nopp lajen. Un dee woat sajen, hia weet ekj nich, waut met to doonen. Wan du woascht dän beesen Fient grulich sea väl Wee aundoonen, daut es dit, love somebody. Wan du woascht dän beesen Fient daut gaunz weetst, waut du dän kaust aundoonen, fang aun Gott to priesen. Priesen, daut defeats the enemy, sajcht hee. Daut es de Wajch. Een Mensch, dee ons dit fluchen, dän beesen Fient ut. Du, dit un dit un dit un dit un dit un dit. Weetst du waut, de beese Fient sajcht, oh, Halleluja, nu hast du endlich miene Sproak jerät. Dan noch mea. Dit es waut ekj jleich, von dit läw ekj. Foda mie noch mea. Dit jeft mie Muskels. Nu woa ekj bäta, waut ekj jäajen die kaun. Wan daut aula schlajcht jeit bie die, un du fangst aun dän beesen Fient uttofluchen, lot mie dit sajen, du jefst dän Muskels. Daut es, du jefst dän eene Gym un sajchst, du woascht die halpen, daut du kaust Workouts doonen, daut du woascht jäajen mie kjennen bäta. Oba wan du fangst aun diene Henj opptohäwen un fangst aun Gott to lowen, dan latst du dän siene Muskels, dee aula doa rutrieten. Daut es Unsinn. Dee kaun nich mea seenen, wiels dee haft nich mea. Oh, Halleluja. Ooh, thank you, Jesus. Oh, Jesus es goot. Amen. Un I don't know, woo jie daut, aus jie noch must dit derchgonen. Oba wan jie nich dan, oh, Halleluja, Gott es goot. Un dan es waut hia noch well han, de latste Varsch hia un soo. Un dit well ekj bloos metjäwen fa jieda een, waut hia bennen es. Aus wie daut jleichen ooda nich, wie han rein aula aul derch Lieden jegonen en ons Läwen. Un wie han rein aula jesajcht, wuarom es dit? Ekj aus een Christ, wuarom es dit? Ekj jleew, wan wie rajcht oprechtich wieren, jieda eena, wäa hia bennen es, wudd sajen, ekj aus een Christ, wuarom es dit? Un lot mie dit sajen, ekj well die noch eemol sajen, Läwen es nich fair. Daut es woa, mie deed daut soo domm, wan ekj hia vondoag zemorjes verbie foa, bie dän Maun, dee mootja Maun, waut doa han kjeem, wia mootich, hee jinkj verwoats. Nu opp eemol sajen, daut dee doot es, Läwen es nich fair, waut dee Mensch mott nich doot sennen, dee saul noch lang Läwen hia opp Ieed haben. Oba wan Sind opp dise Ieed es, jeit Läwen aun. Oba weetst du waut, waut woat de Famielje, waut woat de Fru hia nu met doonen? Woaren dee nu hia nopp buen un woaren opp dit äa Läwen wieda läwen, ooda woaren dee wieda oppkjikjen no Jesus? Daut steit, ekj kaun nich. Soo, daut steit. Oba ekj saj, bloos dit es waut daut Läwen hia es. Okay, nu well ekj hia noch een Varsch hia. Hia han Jesaja 53, dit es de bekaundste Varsch, waut hia jlikj es, because krakjt nu jrod, wan wie hia nu meist bie dän Gooden Friedach sent, waut Jesus haft aum Kjriez jedonen. Soo, doawäajen jrod, wan wie hia vondoag dise Varsch han, un dan woa wie dit Lieden un aules, woa wie opp dise Varsch oppläajen. Waut du un ekj derchgonen doa. Okay, daut sajcht, steit, 53 Varsch 3 sajcht et: "Wie sagen am aus een Utbunt un aus veacht. Hee haft väl jeläden un es krank jewast. Hee wia aus eena, dee sien Jesecht nich wees. Hee wia een Utbunt un wie un wie räakjenden am nuscht. Doch de Krankheit, dee hee druach, wia onse. Daut Lieden, horch mol, horch mol, waut hee sajcht. Daut Lieden, waut ons trof, druach hee. Daut Lieden, waut die un mie trafen deed, daut druach hee. Soo, wan du un ekj lieden doonen, daut meent nich, daut du un ekj daut sellen aunnämen. Daut haft hee fa ons jedroagen. Weet jie noch, daut daut sajcht, daut en Matäus 11, Varsch 28 un 29 sajcht daut, sajcht hee: "Komt no mie, aul dee, dee schwoa beloden sent un meed sent, ekj well junt Ru jäwen, un lajcht junt mien Joch opp, un ekj woa junt wiesen, ekj woa junt jäwen." Daut meent daut, daut waut jie schwoa en jun Läwen es, komt mol un komt bie mie, bie mie es nich soo. Ekj well junt Läwen jäwen, un ekj hab daut betolt fa junt. Soo, ekj well die bloos sajen, wie gonen derch schwoare Tieden, wie lieden opp dise Ieed, wan wie daut doonen, dan woa wie daut no dän jäwen, dee daut betolt haft. Un dan woat et sikj opp eemol gaunz, gaunz endren en ons Läwen. Un dan woa wie opp eemol aundre Menschen sennen. Un ekj jleich, waut es eena sajen deed, wan en Aposteljeschicht 2, wua de Heilje Jeist utjegoten wort, doa passieren sea interessaunte Dinja. De Menschen seenen soo sea, de Heilje Jeist wort utjegoten äwa dee, dan sajcht hee opp eemol hastich, dee wieren bedrunken, nich? Dan sajcht hee, haud een bät Chiribacanda enjenomen, jleewen dee, nich? Un dee wieren nich Chiribacanda, wiels dee jleewen, dee hauden Chiribacanda enjenomen, dee wieren Chiribacanda. Okay, oba daut wia nich Chiribacanda, daut wia Jesus sien, nich? Soo, Halleluja. Okay, oba nu sajcht daut, es dit, opp eemol sajcht daut, dee jleewen, de Menschen wieren out of their mind. Dee wieren ut äa Vestaunt buten. Un es eena sajcht, endlich wieren see manchmol ut äa Vestaunt buten. Un kunnen see no Gott horchen. Sajen, dee wellen vondoag ut ons Vestaunt mol buten sennen un wellen no Gott horchen. Ons Fleesch saul nich mea rejieren kjennen. Daut saul Jesus Christus sennen. Soo well wie am loten ons Läwen veendren un well wie daut doonen. Un ekj vetru soo sea. Ekj hab, mie jinkj daut soo sea scheen, daut dreef mie aun, wiels ekj wist, daut daut rät to mie. Jiedet Mol wan ekj deed. Un ekj weet nich, waut daut es bie junt aunjekomen. Ekj weet nich, daut aules es soo aunjekomen, glau un jleit un aules es. Oba eent es, weet ekj, daut Läwen woat veendren, wua ekj vondoag von jerät hab. Because Gott sien Wuat woat nich ladich trigjkomen. Un wan du lieden deist, denkj doaraun, wäa fa die jeläden haft. Un bu die nich een Hus opp daut. Un saj, ekj woa hia met dealen. Un wan du Trubbel hast bie diene Oabeit, wie haben nich soo aus de Dietsche nohäa Läwenstiet lang, meist aule haben. Jerant. Face it. Saj, come on. Wan daut es en mien Läwen, wiels ekj hab waut oajch jedonen, wie haben met dealen. Un weetst du waut? Ekj weet daut, hia fangt et aun, oba bie junt woat et uk aunfangen. Un daut oajch es, wie haben met dealen. Eent, waut ekj junt well Moot toospräakjen, un dit hab ekj mie selfst uk aul Moot toojesproaken, nu well ekj junt daut noch sajen, ea wie opphieren. Wan du längst wajch foaren deist, un du sitst een Steen, ooda du sitst een grootet Bät Holt, waut deist du doamet? Waut denkjst du en die bennen? Waut woa wie met daut doonen? Ekj wia kloa fa de latste Mal, ekj stie wada een Steen. Un dan saj ekj, "Lucia, wada rauf?" Ekj jleew, jo, wie wissen aule beid. Soo back train, dan wada rauf. Weetst du waut, doa sent Dinja en ons Läwen, daut woat veendat woaren. Un ekj jleew, veleicht best du daut eensje, waut ekj hia jesajcht hab, wua een Rodenfanga reina to woaren. Let's face it. Waut sajchst? Daut hia rauf nich. Kjeen Dach, Stinkhoda uk, jo. Een Christ, wan dee waut Goodet opp dise Ieed jedonen haft, de latste 2000 Joa, daut haft noch emma Tiet jebrukt. Soo, woo jleewen du un ekj nu opp eemol met one Tiet goode Dinja to doonen? Du un ekj motten ons oppjäwen un daut brukt Tiet. Wan du un ekj woa facen doonen, Trubbel facen doonen, daut brukt die un miene Tiet. Oba wan daut die un miene Tiet brucken deit, daut es uk okay. Wan wie dee brucken, soo waut Gott kaun doa waut Goodet von moaken. Een von aun kjemt, dan licht mie garbage? Nä. Waut emma es, wan wie Dinja doonen. Ekj hab eena jesajcht, daut ekj mol Joaren trigj mie kloa wia, wan ekj bie Stow woa sennen, wan een Kruta woat buten sennen, dee woa ekj met nenn. Un weetst du waut, eensjemol, ekj sie soo sea bosich, un dan de Fia sajcht, jo, komm, un schleit een Kruta. Ekj sie bosich. Okay, nu waut ekj en Hol. Kjliene Dinja, daut deit dien Charakta oppbuen. Daut moakt die eene bätre Persoon sennen. Daut sent Dinja, waut sent veleicht kjliene Dinja, waut de Welt veleicht kjeena erwoat. Oba du woascht een bätret Läwen läwen wäajen daut. Een Kruta metnämen, some Dinja bloos. Kaun daut aules veendren. Ekj well hia nich foaken pochen met mie. Oba ekj well eena sajen, met wäm ekj kaun pochen, daut es met Jesus Christus. Oba met dee Dinja, waut ekj sie staunthauft jewast, doa doo ekj mie schentlich bromen met. Wan ekj well gaunz secha, haft mien Charakta jebut. Un doa woa wie ons om sikj ons Moot toospräakjen, woa wie daut doonen. Soo, Halleluja. Ekj vetru, hia es vondoag waut rutjekomen, waut die en mien Läwen woat veendren, un woa wie ons Läwen bloos wieda aun Jesus jäwen. Amen. Halleluja. Dankscheen, Jesus. Ekj dank die, Jesus, daut wie kjennen emma wada Jeschichten bekjikjen en de Bibel. Un daut daut to ons räden, un wie weeten, daut dee Gott, waut en de Bibeltiet wia, dee es vondoag noch. Un dee Gott, waut doa to Josef räden deed, dee es vondoag hia uk. Un dee sajcht uk noch, du kaust krakjt soo deenen, un du kaust krakjt soo sennen aus Josef, un du kaust krakjt soo bekomen aus Josef. Un doa dank wie die fa, Jesus. Un ekj dank die, Jesus, daut wie woaren vondoag staunthauft sennen un wie woaren Dinja derchfieren un wie woaren nich bloos von Dinja wajchrannen, oba wie woaren Dinja facen un wie woaren Dinja derchfieren un wie woaren sajen, wie woaren daut, waut Gott well haben, woa wie gonen doonen. Em Nomen von Jesus, dankscheen. Dankscheen fa ons Moot toospräakjen un dankscheen, waut wie woaren emma tru sennen met dien Wuat, waut du wada kjemst. Em Nomen von Jesus. Halleluja. Ekj mott een Varsch läsen. Dit mott ekj doonen, because ekj well et doonen. Ekj mott nich, because ekj kaun. Wäa es reed fa een Varsch? Jo, halleluja. Okay. God is good. Okay, wuarom sent wie dise es? Na, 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 na. Nu wacht, wacht. Dee woat hia boolt komen. Okay, 4. Mose, krakjt. 4. Mose 23, oh, dit es 2, nä? 19, 20. Jo, sent twee, sent twee. 4. Mose 23. Un dit well ekj bloos een poa Wieed haben fa junt Moot to spräakjen. I don't know about junt, woo junt daut jeit nu krakjt en dise Tiet, oba mie feelt soo Krankheit jript aun Menschen aun. Wan ekj hia met Menschen rom de Welt, dee sajen, doa sent kranke Menschen em Hus bie. Un weetst du waut, daut deit eenjemol soo eenem sien Gloowen un aules well met raufrutschen, wan Krankheit em Hus bie es. Un ekj well hia een poa Varsch läsen, bloos toom junt säajnen un sajen, wäa Gott es. Daut sajcht soo stell. Gott es nich een Mensch, dee doa lieejen deit, oba de Sän von eenem Mensch, daut hee siene, okay, okay, dankscheen, Papa. Ooda een Sän von eenem Mensch, daut hee siene Meenunk endat. Sull hee waut sajen un daut nich doonen? Sull hee waut räden un sikj nich doaraun hoolen? Horch mie, horch, mie es Aunjeordnunk worden, dit Volkj to säajnen. Hee haft daut jesäajent un ekj kaun daut nich endren. Want jie, dit wia eene Jeschicht, waut Bileam dee kjrieech betolt un dee säden, dee sull gonen Israel flieekjen. Un dee wull emma wada han, dee sull Israel flieekjen. Un weet jie waut? Dee sajcht soo dit: Gott, dee kaun nich endren. Un dit Launt es jesäajent worden un ekj kaun nich waut aundret räden aus Säajen. Soo, wan die feelen, daut Fluch kjemt jäajen die ooda Dinja sent, lot mie dit sajen: Gott haft die jesäajent un waut Gott jesäajent haft, kaun Mensch nich flieekjen. Soo, ekj well noch eemol sajen: Gott haft die un diene Famielje jesäajent un waut Gott jesäajent haft, kaun Mensch nich flieekjen. Muchst du dit kloa han en dien Läwen, daut du doa woascht opp daut stonen, sajen: Gott veendat nich. Waut Gott jesäajent haft, daut kaun Mensch nich flieekjen. Miene Famielje woat een Säajen sennen, miene Famielje woat oppstonen un miene Famielje woat daut doonen, waut Gott sajen deit. Halleluja! Amen. Soo, daut haft hee deep down kloa. Because doa sent Tieden, eenjemol, dee feelt sikj soo, aus wan somewhat jäajen die kjemt. Oba wan du daut woascht utspräakjen en dien Läwen, du hast Power en dien Mul. Saj, waut Gott jesäajent haft, daut kaun Mensch nich flieekjen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Oh, hallelujah. God is good. So, yeah, well, next time, wan irjentwäm hungren deit, wan nich hungren deit, that's okay. Hallelujah. God is good. Hat een jesäajenden Owent un wan irjentwäa well noch Jebäd han, wie sent opp doafäa. God is absolutely good. In Jesus' name. Hallelujah.